vamos a presentar los 5 ejercicios que va a ayudar para aliviar el problema del dolor del bruxismo o de las personas que sufren del ATM. Que también estos ejercicios ayudarán. El primer ejercicio es unos suaves bostezos. Abrir suavemente la boca y no abrir mucho la boca, ¿no? Así. Este ejercicio, hacerlo suave, no abrir mucho la boca para no dañar acá la ATM, y se va a repetir este ejercicio unas 10 veces. El segundo ejercicio es protracciones. Es llevar la mandíbula hacia adelante, pasando los dientes inferiores, pasando a los superiores. Este ejercicio se va a repetir unas 8 veces. Y de ahí el tercer ejercicio, que es protracción más abertura. Primero es protruir la mandíbula hacia adelante, después abrir la boca y de ahí cerrarla. Se va a combinar este ejercicio con el 1 con el 2. Eso se va a repetir unas 8 veces. Después el cuarto ejercicio es disducción. Es el desplazamiento de la mandíbula primero para un lado y después para el otro. Tratar que quede un espacio entre los dientes superiores e inferiores. Eso se va a repetir unas 5 veces de cada lado. Y el último ejercicio viene a ser la retracción cervical, que eso va a ayudar a... Esto también es importante porque va a ayudar a nuestra ATM. El ejercicio es lento y lo vamos a repetir unas 5 veces. Tratar de no poner tenso esta musculatura porque si no, ahí estaremos haciéndolo mal, ¿no? Que no haya contracción. Es un ejercicio como si estuviera sacando papada. Todos estos ejercicios, estos 5 ejercicios van a ayudar para mejorar el bruxismo. Si se hace todos los días, día y noche, acá un par de semanas va a ayudar bastante con relación al bruxismo, ¿no? Puede haber una disminución y alivia el dolor también.